Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Betül Uzunoğlu. Size bugün çok fazla Instagram'da talep etmiş olduğunuz daire motif çantanın yapılış videosuyla geldim. Biliyorsunuz yabancı Instagram adreslerinde bayağı meşhur bu çanta. Sizden gelen yoğun talepler üzerine ben de örüp YouTube videosunu çekmeye karar verdim. Bakın şöyle çok güzel bir çantam oldu. Bu çantayı istediğiniz iplerle örebilirsiniz ama birazdan malzemelerden bahsederken söyleyeceğim. Farklı bir ip kullandım. Hemen şöyle iç hacmini göstereyim. Büyük boya yakın bir çanta oldu. Gayet güzel, yeterli bir iç hacmi var. Bakın birlikte bu şekilde iç cebini yaptık. Bunları da astarını ve iç cebini nasıl yaptığımı anlattım. Yine deri çıçıtlar kullandım. Bu şekilde çıçıtlarımı örgüyle daha estetik bir hale getirdim. Çok güzel bir çanta oldu. Şöyle bakın. İç cep fermuarının ne kadar rahat açıldığını ve hacmini görebiliyorsunuz. Elim sığıyor. Gayet kullanışlı ve güzel bir çanta oldu. Çantanın örgü tekniği çok kolay. Sadece motifleri biraz sayıya göre, yani 34 tane motiften oluşuyor. Motifleri biraz 34'e tamamlamak vaktinizi alabiliyor. Aynı örgü tekniğini ilerleterek daha sonra en kolay kısmı zaten emin olun motifleri birleştirmek daha kısa sürüyor. Ve sapını yaptıktan sonra astarıyla çantanızın bütün detaylarını tamamlamış oluyorsunuz. Hemen ölçülerinden de bahsedeyim. Şöyle bakın, bastırarak ölçtüğüm zaman şöyle bastırıyorum. 37 santim genişliğinde ve şöyle yine bastırarak ölçtüğüm zaman tabandan itibaren şöyle daireye doğru ölçelim. 28 santim yüksekliğinde ve çantamın sapı da hemen onu da ölçeyim. Sapının uzunluğu da 58 santim uzunluğunda. Gayet yeterli boyutta bir çanta oldu. Şimdi çantamızın örgü tekniğine geçelim. Kullanmış olduğum malzemeler hakkında hemen biraz bilgi vereceğim. Ben çantam için Milano rafyaya ait bu şekilde 3 yumak rafya ip kullandım. Her bir yumağı 100'er gram ağırlığında. Bu rafyanın kullanmış olduğunuz evdeki kağıt ip rafyalara göre biraz farkı var. Nedir o fark? Bu rafya viskon rafya diye geçiyor arkadaşlar. Normalde ben bizim ülkemizde hiçbir yerde bulamıyordum. Hani yabancı Instagram adreslerinde, YouTube kanallarında böyle çok güzel bir rafya vardır. Ördüğü zaman çok daha derli, toplu, düzgün bir görüntüsü, parlak bir görüntüsü olur. Ve hep de aramışımdır yani nasıl bir ip kullanıyorlar, nasıl bizim rafya ipler niye böyle durmuyor diye. Hep aramış olduğum bir rafyadır. Milano rafya bunu Türkiye'de üretmeye başladı ve satışa sundu. Hemen videonun açıklama kısmına web sitesinin, Milano rafyanın Instagram adresinin linkini bırakıyorum. Siz de Instagram adreslerinden iletişime geçerek sipariş verebilirsiniz. Viskon rafyanın özelliği, bakın, kağıt ip rafyalara göre parlak bir yapısı var. Ve bu rafyadan örmüş olduğunuz çantalar arkadaşlar yıkanıp ütülenebiliyor. Evet, yanlış duymadınız. Çantayı yıkayıp ütüleyebiliyorsunuz. Tabii ki örgü ve el emeği bir çanta olduğu için her zamanki gibi dikkatli kullanmalısınız. Ve çok dikkatli yıkamalısınız. Elde yıkama yapabilirsiniz veya makinede elde yıkama programıyla da yıkama işlemini yapabilirsiniz. Yıpranmaya karşı oldukça dayanıklı. Asla el acıtmıyor. 100 gram olması biraz az gibi gelebilir, fakat evde kullanmış olduğunuz kağıt ip rafyalara göre daha hafif bir yapıda olduğu için hem örmüş olduğunuz ürünler, şapkadır, çantadır, boyutu fark etmeksizin çok hafif bir çanta olacaktır. Hafif olduğu için de 100 grama denk gelmesi için bayağı bir kağıt ip rafyalara göre uzun bir metreye sahip olması gerekiyor. Hani metresini tam olarak bilmiyorum ama oldukça bereketli yumaklar. Yani şu bakın, orta büyüklükteki çantam için toplamda 300 grama yakın, yani 3 yumak ip kullandım. Bakın 3. yumaktan da bu kadar, biraz az kalmış ipim, artmış oluyor. Yıkanıp ütülenebiliyor dedik, el acıtmıyor asla dedik, parlak bir yapısı var ve aşırı sağlam, yıpranmaya karşı dayanıklı. Hemen size sağlamlığını göstermek istiyorum. Bakın şimdi ipi koparmaya çalışacağım. Şöyle bir dokusu var, bakın, parlak, sağlam bir yapısı. Koparmaya çalıştım ama bakın
Ellerimi görüyor musunuz? Yani şu an bakar mısınız? Asla kopmuyor. Sağlamlığını bu şekilde de sizlere anlatmak istedim. Rafya ipi asılmış olsam çoktan çıt diye kopmuştu. Farklı renk seçenekleri de hemen Milano Rafya'da mevcut. O kadar güzel renkler var ki, lila renk var, fıstık yeşili var, mavi tonlar var. Çok güzel renkler var. İstediğiniz renklere ulaşabilirsiniz. Şöyle 2.75 mm kalınlığında da tığ kullanacağım ve çantamın astarı için de siz de istediğiniz kumaşı kullanabilirsiniz. Benim kullanmış olduğum kumaş bu şekilde daha kalıplı, daha böyle jilet gibi bir düz bir görüntüyü veren dak keten kumaş kullanacağım. Malzemelerim bu şekilde. Şimdi örgü tekniğine geçelim. İpimizi alıyoruz. Parmağıma doladım ve şöyle bakın halka şeklini yaptım. Kısa olan ipim altta kalıyor, bakın. Tam bu halkanın birleştiği yeri şöyle sıkıca tutuyorum. Ve şöyle tığımı halkamın içinden geçirdim. Parmağımdaki ipimi ilmeğime doladım ve halkamın içinden bir tane ilmek çıkardım. Burada bir tane zincir çekiyorum. Ve hemen yine bu oluşturmuş olduğum halkanın içine sık iğneler yapıyorum. Elinizi lütfen çok sıkmayın. Çok gevşek de olmasın. 2, şöyle 3, 4, 5 ve 6. Toplamda bu şekilde bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane başağınızın gözükmesi gerekiyor. Şimdi şöyle güzelce sıkıyorum. Kısa ipimi çekiyorum. Burayı daire şeklinde kapatmam gerekiyor. Şöyle kapattım. Bakın ilk yapmış olduğum sık iğnenin tepesi şurası. Biraz bozulduğu için belli olmuyor sıkarken. Şöyle sık iğnenin tepesine batıyorum ilk. Ve kaydırma işlemiyle bakın dairemi kapattım. Şöyle bu fazla kalan ipi de araya alarak bir tane zincir çekiyorum. Şimdi 6 tane altta ne oldu? Sık iğnemiz oldu. Her birine ikişer tane sık iğne yapıyorum. En dipte kaydırma yaptığım noktaya tekrar batıyorum. 1, şöyle 2, sonra diğerine geçiyorum. 2 tane de buraya. Hepsine ikişer tane batarak ilerliyorum. Bakın aynı zamanda bu rafya asla elinizi acıtmıyor. Şimdi hepsine ikişer tane batarak geldim. Bakın çok az kaldı. Ve bakın şöyle saydığım zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Altta 6 tane motif sık iğne yaptık ve üstte de 12 tane sık iğne yaptık. Bakın şurası kaydırma noktası. Burayı karıştırıp buraya tekrardan 2 tane sık iğne yapmayın lütfen. Üstte sayın, 12 tane yaptıysanız doğrudur, yeterlidir. Bu aradaki son boşluğa batmıyorsunuz. Şimdi ilk yapmış olduğum bakın sık iğnenin tepesine batarak yine ne yapıyorum? Kaydırmayla sıramı kapatıyorum. Şöyle bir elimle düzeltiyorum. Ve burada 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Şimdi burada ikili trabzanlarla sıramızı tamamlayacağız. Tığımın başına doladığım aynı noktaya, kaydırma yapmış olduğum aynı noktaya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tığımın başına dolayarak ikili trabzan. Bakın aynı noktada 2 tane üçlü zincirle 2 tane direğim olmuş oldu. Tığımın başına doladım. Aynı zamanda fazla kalan ipimi gizlemeye devam ediyorum. Bakın örgümün arasında. Sıradaki noktaya arkadaşlar 3 tane ikili trabzan yapacağım. 1, 2,
ve 3. Şimdi başta 2 direk, sonra bir sonraki noktada 3 tane direğimiz oldu. Şimdi sıradaki noktaya 2 direk yapıyorum. 1 ve 2. Sıradaki noktaya ne yapacağım? 3 tane yapacağım. 1 2 3. Sıramı arkadaşlar bu şekilde bakın 3 tane trabzan yaptık. Aynı noktaya sıra 2 tane. Sonra 3, sonra 2, sonra 3, sonra 2. Bu şekilde sıramın sonuna kadar geleceğim. Sıramızın sonuna kadar geldik. Bakın 3 tane aynı noktaya batarak ikili trabzan yaparak sıramı bitirdim. Şimdi sayıyorum. Bakın baştaki üçlü zincirle birlikte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 30 tane bu şekilde 3 tane zincirle birlikte toplam 30 tane direğiniz varsa doğru yapmışsınız demektir. Şimdi burada 3 tane zincirimizin üçüncüsünün bakın tepesine batıyorum. Ve kaydırma işlemiyle sıramı kapatıyorum. Şu açık kalan kısmı da şöyle bakın düzeltiyorum. Burası kaydırma noktasıydı. Buraya batmayalım lütfen karıştırıp. Şimdi burada bir tane zincir çekiyorum. Ve bu süreçten sonra sadece sık iğneler yaparak motifimizi bitireceğiz. Bakın aynı kaydırma yapmış olduğum 3. zincirin içine batarak bir tane sık iğne yapıyorum. Şimdi bakın elim çok sıkı değil fark ettiyseniz. Hemen yanındaki trabzan, bakın üçlü zincirin yanındaki trabzan, buraya atlamayalım, dikkat edelim. Bunun da bu şekilde tepesine batarak ikinci sık iğnemi yaptım. 2 tane oldu. Şimdi her birine birer tane batarak ilerliyorum. 3 ve 4. Şimdi 4 tane sık iğne ile başlamış olduk. Sıradaki noktaya aynı noktaya bir tane daha, 2 tane yaptık. Şimdi ne yapıyorum? 4 tane tek. 1 2 3 ve 4. 4 tek yaptım. Şimdi bir çift. 1 2. Bu sıramda bu şekilde devam edecek. 4 tek bir çift, 4 tek bir çift olacak şekilde sıranın sonuna kadar geliyorum. Sıramın sonuna kadar geldim. Bakın 4 tane tekle başladım. Bir tane çiftle sırayı bitirmeniz gerekiyordu. Şimdi şöyle bir tane tel toka hazırladım burada. Sıranın başlangıç ve bitişini karıştırmamak adına ben karıştırırım diyorsanız siz de bir tane belirleyici bir nokta hazırlayın. Şimdi bakın ne yaptık? Bir tane 1, 2, 3, 4 tane tek bir çift yapmıştık. Şu birincinin tepesine batarak kaydırma yapmıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Ve buraya tokamı takıyorum. Spiral bir şekilde dönerek herhangi bir kaydırma yapmadan motifimi tamamlayacağım artık. Bakın bir tane tek yaptım. Aynı yere bir tane daha. Bir çiftle başlamış oldum. Şimdi 5 tek. 1 2 3 4 ve 5. Şimdi bir çift. 1 ve 2. Şimdi sırayı da anlamışsınızdır. Bir çift ile başladım. 5 tek bir çift, 5 tek bir çift olacak şekilde bitireceğim. Bir tane çiftle başlamıştım arkadaşlar. 5 tane tekli sıramı bitiriyorum. Şimdi tokamı çıkardım. Buraya bir tane sık iğne yaptım sıradaki noktaya ve bir sıraya geçmiş oldum. Tokamı takıyorum. Şimdi buraya bir tek yaptım. İkinci tek. 3 ve 4. 4 tekle başladım. Bir çift yapıyorum. 1 2. Şimdi 4 tek, bir çift. Şimdi 6 tek yapacağız. 1 2 3 4 5 ve 6. 6 tek yaptım. Şimdi bir çift. Tekrar ediyorum. 4 tane tekle başladım. Bir çift.
6 tek bir çift, 6 tek bir çift olacak şekilde sıranızın sonuna geleceksiniz. 4 tane tekle başladığımız için 2 tane tekle sıranızın bitmesi gerekiyor otomatik olarak ve burada da 6 tane tek yan yana gelmiş olacak. 2 tane tekle sıramı bitirdim. Tokamı çıkarıyorum ve bir tane sık iğne yapıyorum. Tokamı takıyorum. Şimdi bir tekle başladım. Şimdi burada 7 tane tek yapacağız. 2 3 4 5 6 ve 7. Şimdi bir çift. 1 2 7 tek bir çift, 7 tek bir çift olacak şekilde sıramı bitireceğim. 7 tane tekle başladım, bir tane çiftle bitirdim. Gördüğünüz gibi tokamı çıkarıyorum. Şimdi son 2 sırayı yapıyoruz. Bir sık iğne yaptım. Tokamı takıyorum. Ve şimdi arkadaşlar hiçbir artırma olmadan sıramın sonuna kadar her bir sık iğneye birer tane batarak devam edeceğim. Evet, her birine birer tane batarak devam ettim. Bakın, her sırayı bitirdiğinizde bu şekilde dairenizi esneterek arkadaşlar motifinizi düzeltin. Şimdi tokamızı çıkaralım ve son sıramızı yapıyoruz. Şimdi burada arkadaşlar şu görmüş olduğunuz başakların tam ortasına batacağız. Bakın, normalde altında batıyorduk ama artık ortasından batarak başlayacağız. Şöyle ve kaydırma işlemi yapacağız. Şimdi birinciyi yaptım. Şuraya takayım. Tekrar bakın, sıradakinin içine kaydırma. Bu sırayı lütfen sıkmadan yapın, yoksa daireniz içe doğru çok hızlı büzüşebilir. Bu şekilde sıranın sonuna kadar kaydırmamı tamamlayıp geleceğim. Evet, son sık iğneme kadar arkadaşlar bakın kaydırmamı uyguladım. Şimdi buradan tokamızı çıkaralım ve ipimizi oldukça kısa bir şekilde şöyle keselim. Şimdi ilmeğimi açıyorum ve bakın bir sonraki hemen sık iğnenin altından şöyle batıyorum ve bu şekilde ipimi tutup bakın arkasından battım, şöyle ipimi arkaya taşıdım ve bakın ipimin ilk çıktığı yeri görüyorsunuz. Hemen onun da altından batarak ipimi tığıma doluyorum ve ipimi arkaya taşıyorum. Burada şöyle bir başak görüntüsü yapmış olduk. Motifimizin, sıramızın yapısını da bozmadık. Şimdi bunu da arkadaşlar şöyle arkasındaki hemen hemen en yakın bir ilmekten şöyle ipimi geçiriyorum ve bir kez daha aynı yerden batarak, zaten kolay kolay açılacak bir ip değil, şöyle birkaç kere düğüm tekniği de yapabilirsiniz. Birkaç kere geçirdim bakın. Onu oraya iyice sabitledim. Dediğim gibi kolay kolay kayacak bir ip değil. Ben hemen size motifimin ölçüsünü de vereyim. Şöyle bakın, düzelteyim biraz. Dediğim gibi son kaydırma sırası motifimizin biraz büzüşmesine sebep oluyor ama ütülediğimiz zaman zaten çok güzel bir görüntüsü olacak. Şöyle bakın, benim motifimin şöyle tutarsak genişliği tam 11 santim, 11,5'a yakın diyelim. Bu şekilde bir motif büyüklüğüm oldu. El ölçümüzden veya ipimizin farklı olmasından kaynaklı motifimizin boyutu değişebilir. İsterseniz daha kısa ya da daha da uzatarak bitirebilirsiniz. Mesela 7 tane tek bir çift yaptık ya, sonra 8 tek bir çift, 9 tek bir çift gibi giderek motifi büyütebilirsiniz. Şimdi bu motiften, benim yapmış olduğum çanta için toplamda 34 tane bu daire motiften yapmış olmanız gerekiyor. Bakın, ben şöyle motiflerimi yaptım. Oldukça fazla gözüküyor. Şimdi bunların hepsini ütüleyip geleceğim. Evet, motiflerimi ütüledim geldim. Şimdi ütülerken neye dikkat edeceğiz? Hemen ondan da bahsedeyim. Benim de ilk tecrübem ütüleme yaparken şaşırdığım şey, ütüyü koyduğum zaman şöyle bastığım zaman ütü yapışıyor gibi oldu. Böyle kaydıramadım çok. Viskon rafya olduğu için arkadaşlar böyle önce tersini çevirdim. Ütüyü bastım, biraz beklettim. Biraz beklettim dediğim 3-4 saniye.
Sonra tekrar düz kısmını çevirip bastığım zaman, bastırarak ütülediğim zaman arkadaşlar böyle zaten dümdüz kalıyor. Siz de yani ütülerken yapışıyor sanmayın. Sadece ütüyü çok kaydıramıyorsunuz bu ipin üzerinde, öyle diyeyim. Yapışıyor sanabilirsiniz ama elinizdeki ütü kötüyse kesinlikle bu ipe yapışabilir. O konuda dikkat edin. Veya üzerine bir tülbent örterek de ütüleme yapabilirsiniz. Şimdi geldik motiflerin birleştirmesine. Şöyle bakın, bir tane kalın uçlu, böyle sivri ucu olmayan etamin iğnesi deniyor sanırım buna. Bu iğneyi şöyle rafya ipimden geçirdim. Motiflerimi birleştireceğim. Toplam 34 motifim var arkadaşlar. Bu şekilde dörtlü sıra halinde önce uzunca bir birleştirme yapacağız. Beraber ilerleyeceğiz. Şimdi birleştirirken neye dikkat ediyorum? Hemen ona bakalım. Bakın. Şöyle birleştirirken başlangıçta bir tane motif alıyorum. Üzerine koyarak devam ediyorum. Şimdi bakın benim bitiş noktam hemen şurada. Birazcık belli oluyordur zaten şuradan da. Orayı kapatmam gerekiyor daha kusursuz bir görüntü için. Bakın bununki de burada. Tam böyle bitişler karşılıklı gelecek şekilde şöyle üst hizasına koyacağım. Şu uzun ikili trabzanlar var ya, tam onun bittiği yerde arkadaşlar motifim üstte kalmalı. Şimdi bir sonraki motifi alacağım. Bakın tekrar nerede bitiş yeri? Şurası. Tam bu şekilde denk gelecek. Bakın bitiş yeri burada. Şöyle onun üzerini kapatacak. Ve yine aynı şekilde bu da bu bitiş yerinin üzerini kapatacak. Bu şekilde bir önce dörtlüyü birleştireceğim. Şu ikisinden başlayalım. Şimdi bitiş yerim şurası. Bununki de burada ve trabzana kadar sınırım var. Trabzana kadar gelebilirim. Daha içte olamayacağım. Daha dışta da olamam. Daha dışta olursanız şu sivrilikler kapanmayacaktır. Astar da oradan görünecektir. Ama biz böyle sıkı bir görüntü istiyoruz. O yüzden şöyle 2 tane tel tokam var. Kaymaması için bunlardan yardım alacağım. Şöyle sabitleyeceğim. Şunun da bitiş yeri bakın. Bitiş burada, bitiş burada, tam hizasına denk getirmeye çalışıyorum. Evet, şöyle sabitledim. Bunları düzgün sabitlemeniz önemli. Ve şu şekilde sabitledim. Artık kayamaz. Evet. İğnemi alıyorum. İpimi. Şimdi bakın sadece şu üstte kalan motifimin birleştirme kaydırma yerleri var ya. Oraların aralarından bata bata hiçbir şekilde belli olmadan motifimi birleştireceğim. Şimdi öncelikle bakın tel tokamı çıkardım. Şurada başaklarım var. Tam şu köşenin en dipten başlıyorum bakın. Şöyle başladım. Ve arkaya bir sonraki başaktan bakın batarak iğnemi arkaya taşımam gerekiyor değil mi? Şu ipim de biraz kaldı farkındaysanız burada. Evet. Şimdi ben bunu buraya bağlayacağım zaten. Viskonrafya olduğu için çok sıkı bir şekilde asla açılmayacak oradan. Şöyle 2 kere düğüm attım. Şimdi sırayla tekrardan böyle batarak aşağıya doğru ilerleyeceğim. Şeye dikkat ediyorum bu arada, dikerken şu motifim şöyle içe doğru kayabilir. Ona dikkat ediyorum. Şöyle ikili trabzanları geçmemesi lazım. Bakın biraz kaydırmışım. Tokamı takarken de yapmış olabilirim. Her zaman gözüm bir yandan orada. Şimdi sırada şu başaktan batacağım. Böyle sırayla aşağıya doğru birleştiriyorum. Bu kadar basit. Bu şekilde arkadaşlar
Bakın şu tokamın olduğu yere kadar gideceğim. Buradan başladım. Son noktaya kadar geldim. Bakın burada ipimi şöyle herhangi bir aradan geriye batayım. Araya taşıyayım. Arka tarafa. Evet. Gayet sağlam oldu. Şimdi burada düğüm tekniğiyle birleştireceğim. Şöyle bakın yakın bir yerinden batıyorum. Bir kere doladım ipimi. Ve bir düğüm attım. Şimdi aynı işlemi dipten bir yere farklı bir noktaya batarak yapıyorum. Bir iki kere doladım bu sefer. Ve şöyle parmağımı bastırarak kapatıyorum. Evet. Motifi birleştirmemiz bu şekilde olacak bakın. Gayet sağlam oldu. Şimdi tekrardan birleştirme noktası karşıya bakacak ve ben de ikili trabzanı sınır kabul edeceğim ve bu şekilde arkadaşlar 4 tane motifi yan yana birleştireceğim. Şimdi şu iki motifi de birleştirip gelelim aynı bu şekilde yaptığımız gibi. Daha sonra alta beraber nasıl geçeceğiz? Birlikte başlayalım. Şimdi ben bu dörtlüyü birbirine sabitledim. Hep üste koyarak ilerledim. Şimdi sırada bakın alttakileri de bu şekilde sabitlemem gerekiyor. Nasıl yerleştirdim? Hemen ona da göstereyim. Bakın bununla başlıyoruz. Şöyle dümdüz bir şekilde, burası düz olacak şekilde bakın sabitlemem gerekiyor. Yine yukarıdaki ikili trabzanın bakın tam dibinde bitecek ve dümdüz olması gerekiyor. Şimdi bunu önce bu şekilde sadece burayı bir sabitleyeceğiz. Kaymaması için. Şimdi bunu sabitlemeden önce şöyle bir ölçüyle yapmanız gerekiyor. İkinciyi bir alın. Şöyle şunu alayım. Bakın bunu buraya koyduğum zaman hem buranın ikili trabzanının dibinde hem buranın ikili trabzanının dibinde dairem bitmiş olması gerekiyor. Bu şekilde ikili trabzanların dibinde bittiği zaman şurasının kapanmış olması gerekiyor bakın. En azından şöyle minicik bir boşluk kalmış olması gerekiyor. Minicik. Belli bile olmayan. Yani bunu eğer geriye sabitlerseniz şöyle bu da geriye giderse bu sefer ikinci motif de geride kalacaktır. Ve diğer motifi koyduğunuz zaman bakın ya yukarıdakine uzanmayacak ya da bittiği zaman arkadaşlar sıra bakın burası düz bir şekilde inmeyecektir. Buna çok dikkat edin. Yani en baştaki motifin başlangıç yeri, düzlüğü çok önemli. Yine bitiş karşıya bakıyor, bitiş yeri ve burası dümdüz ve şöyle ikili trabzanın bittiği yerde. Bunu bir sabitleyip gelelim önce. Evet, bunu da sabitledim. Yani bir motifi sabitlemesi maksimum 2 dakika arkadaşlar. Gerçekten çok pratik bir şekilde sabitliyorsunuz. Şimdi bu motifim diğerlerine göre bir tık daha büyük olmuş gördüğünüz gibi. Siz de fark ediyorsunuzdur zaten. Bazılarında el ölçümde değişiklikler olmuş ama sıkıntı olmayacaktır. Bak bunu da yukarıya doğru ikili trabzana doğru getiriyorum önce ve burada bitiriyorum. Bakın çok güzel bir dengede kaldı şu an. Şöyle biraz aşağıya. Bunu da buradan başlayarak geçiyorum ve buraya kadar sabitliyorum. Şimdi önce tokamla tutturmam gerekiyor. Şöyle olmalı. Tutturun ki sonra uğraşmayın. Zaten şuradan da arkadan iğnemi batırırsam bir yeri tutturmam yeterli. Bakıyorum hem yukarıdaki ikili trabzana yetiştim hem de buradakine yetiştim ve burada da bakın minicik bir boşluğum kaldı. Boşluk olabildiğince az olması gerekiyor. Şuradan batarak bir başlayalım önce. Evet. İpimi bir sabitleyeyim. Şimdi burayı bağlayalım. Evet, artık hızlı bir şekilde devam edebilirim. Şimdi bunu da bu şekilde sabitleyeceğim. Dediğim gibi her bir kaydırma noktasından batacağım. Buradan da zaten arkada gözükmeyecek. Kolayca diğer motife atlayabilirsiniz. Dümdüz yani hiçbir şey yapmadan yine batıp çıkarak arkadaşlar buraları 3 tane nokta zaten otomatik dümdüz gidince birbirine bağlanmış olacak. Bu şekilde sıra sonuna kadar dikeceğim. İkinci motifimi de birleştirdim. Şimdi bu şekilde dörtlü gruplar halinde aşağıya doğru devam edeceğiz. Toplamda arkadaşlar bakın 1,
2 sıra yaptık. Böyle aşağıya doğru toplam 7 sıra olacak dörtlü grup. 7 sıra bu şekilde birleştirip geleceksiniz. Yani toplam 28 tane motifi aşağıya doğru kullanmış olmalısınız. 4, 8, 12 diye saydığımız zaman zaten videoyu ilerletince, bekleyince göreceksiniz. Evet, şimdi ben toplamda bu şekilde 28 tane motifimi sabitledim geldim. Dörtlü gruplar halinde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 sıra olmalıydı. Şimdi elimde son 6 motifim kaldı. Bunları da nasıl yerleştireceğim? Bakın şöyle hemen ben yerleştirerek size anlatacağım. Şöyle 3 tane motifim yukarıya sabitleyeceğim. Şöyle bir ayıralım. 3 tane motifimi de burası için ayırıyorum. Şimdi bunları arkadaşlar şöyle birinci motifimi, bakın bu motifimin, bu üçlünün tamamen iki tarafı da içeride kalmış olacak. Mesela bunun bu kenarı dışarıda kalıyor ya. Bu şöyle çantamın yanlarına geldiği için bakın bu şekilde gözükmeli. Hiçbir kenarı dışta kalmıyor. Onu da nasıl yapacağız bakın. Şöyle sabitlediğim zaman diğer tarafını da çantamın diğer gövdesini sabitleyeceğim. Sadece ortası kalacak. Böylece öne bakan motiflere arkadaşlar yan körükler kesmemiş olacak. Önden baktığımız zaman burası da tam duracak. Birleştirince mantığını anlayacaksınız. Yani motifler bunların gidişatına göre değil de hep altta kalacak şekilde sabitleyeceğiz. Bakın. Burayı da altta. 3 tanesini yukarıya. Yine böyle dairelerin bitiş noktasına dikkat ederek bakın şöyle altta kalacak şekilde yine ikili trabzanlara dikkat ederek bu şekilde sabitleyeceğim. Şöyle. Bunları da aynı şekilde bakın dikiş noktaları, bitiş noktaları alta gelsin. Şöyle alta gelecek bunlar da. Bu da böyle alta gelecek. Yani tabii ki sıralamasına doğru yapalım. Nasıl? Mesela burada üste geliyor ya, bu da üste geldi. Bakın burada üste geldiği için bunun da üste gelmesi gerekiyor. Bunun da üste gelmesi gerekiyor. Sadece bakın burada burası üste gelmiş. Normalde üstüne koyarak gidiyorduk. O şekilde yapmayacağız. Bu kenarlara kalan sadece üçerli kısımların iki tarafı da yanlara kalacağı için sadece orta kısmı dıştan gözükmesi gerekiyor. Yani motifleri aynı gördüğünüz görseldeki gibi sabitleyip geliyoruz arkadaşlar. Bu arada dikdörtgenleri sabitlerken bazı noktalarda benim el ölçümden kaynaklı şu küçük yerlerde açık yerler oluştu. Ben onu dikerken ne yaptım biliyor musunuz? Şöyle bir tane yaptığım yeri göstereyim. Mesela burada bakın ipimi geçmişim bir iki kere o açıklığı kapatmak için. Burada da bir dikiş geçmişim araya. Çok belli etmeden bakın ipinizi bir tane ipimi geçirmişim. Kapalı gözükmesi için. Yine burada da. Hani bu şekilde el ölçünüzden kaynaklı motiflerinizde sıkıntı varsa kapatmada araları dikerken iple doldurabilirsiniz. Şimdi motiflerim de bu şekilde dikişten kaynaklı marullanmalar var gibi duruyor. Var da. Ütüledikten sonra yani çantayı bitireceğiz ve tekrar ütüleyeceğiz. Bu dikişli haliyle ekstra motifleri düzeltmiş olacağız. Şimdi sırada bu yan kısımları sadece görseldeki gibi burayı ve burayı sabitleyip geliyorum. Bu kısmı diktim. Şöyle bir şey yaptım. Size de bahsetmek istedim kolaylık olsun diye. Bu şekilde üst üste alta girecek şekilde yerleştirdim. Önce buradan baştan şöyle aşağıdan yukarıya doğru diktim. Bakın şuralar duruyor. Şimdi de sadece bu iki yeri birleştireceğim. Siz de bu şekilde sadece burayı birleştirip daha sonra bunları dikebilirsiniz. Bu arada bunları da şöyle birkaç tane tel tokam vardı. Şöyle diğer motiflerle yerleştirdikten sonra tutturdum ve daha sonra iğneyle diktim, daha kolay oldu. Tıpkı size bahsettiğim gibi kenarlara üçer tane dairelerimi birleştirdim. Şimdi ortadan ikiye katlıyoruz bakın. Şöyle katladığım zaman 3 daire burada, 3 daire burada dışta kalıyor. Şimdi bu yandaki daireleri şu şekilde yine içten olacak şekilde ve ağız kısmı aynı hizada olacak şekilde şu kısmı ve tabanı dikmem lazım. Şimdi bunu da nasıl yapacağız? Bakın tel tokayla yine öncelikle en önemli yer ağız kısmı. Çünkü bir tık yüksekte kalırsa yamuk olacaktır. Ağız kısmını dümdüz olacak şekilde hizalıyorsunuz böyle. Ve şu şekilde yine karşıda ne kadar yer kapattıysak burada da aynı şekilde kapatıyoruz. Şöyle tokamı takıp sabitliyorum orayı. Yine aynı şekilde bakın şunu da iç tarafa doğru katlıyorum.
şu şekilde dikmem lazım. Şöyle. Şu tabanda bu şekilde olacak arkadaşlar. İsterseniz önce tabanı ya da isterseniz önce yanları dikin. Sonra çünkü yanları diktikten sonra buranın dümdüz olması önemli. Geri kalan kısmını tabanı, geri kalan kısmı hizalayarak kapatırsınız. Olur biter. Bu şekilde tel tokayla sabitledikten sonra şimdi bakın baştan aşağıya sadece burayı birleştireceğim. En sonunda da tabanı birleştireceğim. Burayı baştan aşağıya diktim. Sırada tabanın olduğu yere geldim arkadaşlar. Şöyle burayı katlıyorum. Bakın çantanın aynı ikili trabzanın dibinde bitmesi gerekiyor. Şuraya bir tel tokayla sabitleyeceğim orayı. Dikerken böyle sabit kalması adına iğnem içte kalmıştı. Şimdi sırada şurayı da sabitleyeceğim. Zaten tamamen bitmiş olacak. Karşı tarafı bitirdim. Şimdi burayı dikmeden önce şöyle bir şey yapacağız. Ütüleme işlemini yapalım arkadaşlar. Çünkü daha sonra tabana tamamen girmek çok daha zor olabilir. Yani dikilmiş haliyle girmek biraz zor olabilir. En azından bu şekilde çok daha düzgün ütülenecektir. Ütülemesini yaptım. Aradaki farkı anlayabiliyorsunuzdur. Bakın çok daha düz bir görüntüsü oldu. Şimdi tabanı da düzgünce ütüledim. Aynı işlemi arkadaşlar diğer 3 motife yapıyorum. Şöyle tokayla buradan sabitleyeceğim ve aşağıya doğru dikeceğim. Daha sonra taban ve çantanın gövdesi tamamen bitmiş olacak. Sıra geldik çantamızın sapını örmeye. Ben bir tanesini ördüm ve ikinciyi birlikte öreceğiz. Bu çanta sapım için toplamda 100 tane zinciri çekerek başlıyorum. 60 santim uzunluğunda yapıyordu 100 adet zincirim. Siz daha büyük bir çanta sapı, daha uzun bir çanta sapı istiyorsanız 120-130 kadar, yani 70-80 santimlik de bir zinciri çekebilirsiniz. Çünkü bunun yaklaşık şöyle göstereyim, bakın 5,5 burada, 5,5 burada. Çantanızın içine dikmek için kullanacağız. Ve şu kısmında bu arada 100 tane zincirim 60 santim yapıyor dedim. Ördükten sonra sapımı şöyle esnetiyorum. Tabii ki biraz daha güzel, düzgün durması için, zaten çok sağlam bir yapısı var. Bu şekilde sadece bakın şu çantaya dikilecek kısımları çıkardığım zaman 56-57 santim falan yapıyor. Şu kısım benim için şöyle bakın ölçtüğüm zaman gayet güzel bir orantılı bir uzunlukta benim için 55-56 santim. Kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi ipimi alıyorum. Şöyle söylediğim gibi bakın halkamı oluşturup bir tane ilmek çıkardım ve elim çok sıkı da değil, çok gevşek de değil. Toplamda bakın şöyle zincirlerim 100 tane, yani 60 santimlik zincir çekeceğim. Zincirleri çok sıkı çekmeyin. Çünkü buna hem sık iğneyi batacağız hem de bir sonraki sırada bu zincirleri bir kez daha kullanmış olacağız. O yüzden zincirlerin boşluğuna 2 kez ihtiyacımız olacak. Şöyle 100 adet zincirimi çekip geliyorum. 100 adet zincirimi çektim ve son zincirimi bırakıyorum. Hemen yanındaki zincirden itibaren yine elimi çok sıkmadan sık iğneler yapmaya başlıyorum. Bu şekilde sıramın sonuna kadar sık iğneler yaparak devam edeceğim. Son zincirime kadar sık iğnelerle devam ediyorum. Sıramın sonuna kadar sık iğneler yaparak geldim. Şöyle el ütüsü yaparak bakın sık iğnelerimi düzeltiyorum. Şimdi ters çeviriyorum. Her ters çevirdiğinizde sıranın başındayken bir tane zincirle yeni sıraya geçiyorsunuz. Şimdi bakın şöyle kendime doğru eğiyorum bakın. Sık iğnelerin başakları var şurada. Şöyle baktığınız zaman. Şimdi ilk sık iğnem burada bakın. Hemen zinciri çektiğim kısmın dibinde. Şimdi ortadan batıyorum. Ortadan battım. Ve hemen hizasındaki ilk zincirin içinden tekrar batıyorum. Ve ilmek çıkarıp bir tane sık iğne.
Şimdi ikinci sık iğnenin ortasından batıyorum ve alttaki ikinci zincirin içine tekrar battım. Bir tane sık iğne. Tekrardan gösteriyorum, bakın. Sık iğnenin, şimdi sıram bu şekildeydi ya. Şöyle bir eğiyorum kendime doğru. Bakın şöyle sık iğnenin ortasından ve hemen dibindeki zincirin ortasından batıyorum. İlmek çıkarıp sık iğne. Bu şekilde sıramın sonuna kadar devam edeceğim. Örgü tekniğim tamamen bundan ibaret olacak. Sadece bir sonraki sırada artık zincirimiz tabanda kalacak ya. Zincirimizi tekrar batmayacağız. Farklı iki noktaya batacağız. Şimdi bu şekilde sıramın sonuna kadar devam ediyorum. Sıramın sonuna kadar geldim. Bakın son 2 tane sık iğnem kaldı. Onları da birlikte tamamlayalım istedim. Şöyle yine hizasındakilere batıyorum. Ve son sık iğnenin de bakın şöyle zaten gözüküyor, içine batıyorum. Bir de şurada altındaki zincire. Bu şekilde sıramı bitirdim ve ters çeviriyorum. Şu şekilde görünüyor. Arkası da bu şekilde. Şimdi ne yapıyorduk? Her sıra başlangıcında bir zincir. Şu an bakın bir zincirlerin içine batarak sık iğne yaptık. Bir de iki noktaya batarak sık iğne yaptık. Yani toplamda 2 sıra sık iğne yapmış olduk. 3. sıra sık iğneye geçtik. Şimdi tekrardan bakın sıra zincir kısmını kullandık. Biz ters çevirdiğimiz zaman bu tarafa doğru ilerlerken sık iğnenin ortasına battığımız için bakın şu kısımlar, diğer tırnaklar, yani burada bir çıkıntı yapmış oldu bize. Şimdi ters çevirdiğimiz zaman şöyle yine sık iğnenin tepesinden ve burada gözüken çizgilerden batarak devam ediyoruz. Şimdi bakın ilk sık iğnenin ortasına battım ve hemen alttaki çıkıntıya batıyorum. Zaten çizgi çizgi kendini belli ediyor ve sık iğne yapıyorum. Şimdi sıradaki sık iğnenin ortasına batıyorum ve hemen altındaki şu çizgi çıkıntıya batıyorum. Tekrardan zaten o çizgiler baktığınız zaman kendini belli ediyor. Şimdi bu sık iğnenin ortasına batıyorum ya, bakın. Buraya battığım için burayı kullanmış oluyorum. Şurayı diğer sırada bakın burada çıkıntı çizgi yaratmaya başladı bile zaten. Bir sonraki sırada sık iğnenin ortasıyla o çıkıntıyı kullanacağız. Bu şekilde zaten çizgi gözüküyor, bakın sık iğnemizin altında. Karşılıklı batarak 3. sıra sık iğnemi de tamamlayıp geliyorum. 3. sıramı da bitirmek üzereyim. Bakın şöyle son 1 2 3 tane sık iğnem kaldı. Onlara da şu şekilde karşılıklı batarak birlikte bitirelim istedim. Zaten bakın son sıradaki sadece dönüş yaptığımız için biraz sıkışık oluyor ama hemen altında zaten görüyorsunuz. Bu şekilde bitirdim. Bir tane zincir çekip döndürdüm. Şimdi aynı şekilde bakın şöyle çevirdiğim zaman yine şurada bakın tırnaklar gözüküyor. Bir zincir var aslında. Yine bakın sık iğneye battım ve hemen altındaki çizgiye battım ve bir tane sık iğne. Tekrardan sıradakine ve alttaki çizgiye. Yani mantığı bundan ibaret. Her dönüşte bir tane zincir çekiyorsunuz her sıra başında sıkı bir şekilde. Daha sonra dümdüz sık iğnenin ortasına ve altta görünen şu çizgi sırasına karşılıklı batarak belli bir yere kadar arkadaşlar sapım kalınlaşacak. Daha sonra ikiye katlayarak sapımı birleştireceğim. Bu şekilde birkaç sıra olmak üzere devam edeceğim. Şimdi toplamda 7 sıra sık iğnemi yaptım. Eğer sayıyı karıştıranlar için şöyle göstereyim. Bakın tam 3-3,5 santime yakın bir genişlik yapması gerekiyor.
Ya da şu şekilde de sayabilirsiniz. Mesela şurası başlangıç yeri. Bakın zincir çekerek bu ipin olduğu yerden zincir çektim. Bir sıra sık iğne, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Bu yönde bitiriyorum. Bakın ipimin olduğu yönde bitirdim. Bu şekilde de sayabilirsiniz. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Bakın kaydırmayla biraz devam edeceğim. Sık iğnenin içine battım, kaydırma, içine battım, kaydırma. Şöyle 3, 4, 5, 6, 7. Bakın şöyle ikiye katlıyorum. 7 tane kaydırma yaptıktan sonra bildiğiniz şöyle ikiye katlayarak birbirine birleştireceğiz. Karşılıklı bir şekilde. Şöyle ikiye katladıktan sonra bakın sıradaki sık iğnenin içine batıp hemen karşısındaki hizadan şöyle en yukarıdan bakın geçmeye çalışıyorum ve kaydırmayla birleştiriyorum. Sıradaki sık iğnenin ortası ve hemen karşı noktasından bir boşluktan çıkıyorum. Evet. Kaydırmayla birleştiriyorum. Sık iğnenin ortasına batıyorum. Karşısındaki bu boşluktan çıkıyorum ve kaydırma. Bu şekilde ikiye katlayarak kaydırmalarla çantamın sapını birbirine birleştireceğim. Sıramın sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum. Yine sıranın sonunda da bir bu kadar boşluk bırakacağız arkadaşlar. O yüzden son noktaya kadar yapmayalım. Şöyle elimle düzeltme işlemini yapayım bir önce. Bakın yaklaşık şu kadar kalacak. O yüzden şuraya kadar birleştirip bekliyorsunuz. Sıra sonuna kadar bu şekilde birleştirme işlemini yaptım. Şimdi bakın yine başta ne kadar boşluk bıraktıysam sonda da bir o kadar bu şekilde açık bırakacağım. Şimdi karşıya sadece karşıya batarak burayı devam ettireceğim. Şöyle devam edelim. Burada da şöyle bakın düzgün bir bitiş yapmış oluyorum ve 2 kere sıkı bir şekilde zincir çekiyorum. Artık ipimi kesebilirim. 2 adet bu şekilde çantanızın sapını örüp geliyorsunuz. Bittikten sonra şu şekilde esnetme işlemiyle düzeltiyorum. Hem daha düzgün bir görüntü veriyor hem de zaten örerken biraz toparlamış oluyor. Siz de onu açmış oluyorsunuz. Sırada çantamızın sapını dikmeye geçelim. Şöyle tekrardan iğnemi ipimi hazırladım. Bakın çantamın bu tarafında ben saplarını diktim, sabitledim. Şimdi diğer tarafı birlikte yapalım. Şöyle çantamın sapının açık kısmı bakın görünecek. Dış kısma şöyle kapalı kısmı gelecek. Şöyle açık kısmı üstte kalacak, yani bana bakacak. Bu şekilde sabitledim. Şimdi dışarıdan baktığınız zaman 2 tane dairem var. Ben hemen yanlardaki 2 dairem boş kalıyor. Hemen yanlarındaki dairelerin bakın tam birleştiği noktadan, başladığı noktadan buraya sabitledim. Bu aralık benim için çok ideal geldi. Siz de o şekilde yapabilirsiniz. Şöyle bakın tam çıktığı noktaya kadar şöyle, hatta biraz yukarıda da olabilir. Çünkü bu açık kısmı biraz çantamızın içine bakacağı için, dışarıdan bu şekilde gözükmeyeceği için sıkıntı olmayacak. Şimdi şöyle tokayla bir tutturdum. Bu arada şöyle açık kısmını yine aynı hizada takip ederek buraya da açık kısmını sabitlemeye dikkat edin. Bunlar bazı önemli noktalar. Şöyle size doğru çevireceğim. Şu şekilde. Buraya sabitlemem gerekiyor. Şimdi içten bir batalım. Şöyle battım, biraz ipimi bıraktım. Dıştaki örgü tekniğini bozmayacak şekilde hiç belli olmadan iç tarafa doğru geçiyorum. Burayı şimdi tekrardan bağlayacağım. Şöyle ipim iyice sabitlenmesi için.
Evet. Bu şekilde bağladım. Şu fazla kalan ipimi de hatta dikiş tekniğimin içinde şöyle kıstırarak sabitleyeceğim. Şöyle bakın, dışarıdan bozmayacak şekilde dikmem lazım. Mesela şöyle dış tarafa çıkıyoruz, ön tarafa. Ön taraftan nasıl battığımı göstereyim. Şöyle çıktım diyelim. Sık iğnelerin yönü bu şekilde değil mi? Böyle batarsam direkt bozacaktır. Ama sık iğnelerin şöyle boyu şeklinde, yani şuraya batarsam bozmayacaktır. Ama yan yan gidersem, yani üstlerine bir direk çekersem çok net belli olacaktır. Ama sık iğnelerin bakın yönleri aşağıya doğru bakıyor. Ben de yönlerine doğru şöyle bir batış yapayım ve bir bakalım. Bakın mesela. Hiç orayı bozmadım. Gördünüz mü? Hiç belli olmadı. Bu şekilde arkadaşlar dikmeye devam edeceğim. Zaten çok sağlam oluyor. Asla çıkma, kopma vesaire söz konusu değil. Şimdi bakın buradan başladım. Bu şekilde yukarıya gideceğim. Daha sonra şu ağız kısmını sabitleyeceğim. Yani burayı kare şeklinde bir dolaşacağım. Daha sonra ipiniz artarsa ortaları da biraz dolaşın ki çantanın sapına sadece kenarlardan yük binmesin. Burası komple, bu parça çantanın yükünü taşısın. Şimdi güzelce size anlattığım şekliyle sabitledim. İpimi de biraz bu sap kısmının arasında gezdirdim. Şimdi nasıl tamamlayacağım onu göstereceğim. Bakın ipimin çıktığı noktadan en yakın yerden batıyorum. Şöyle ipimi iğneme doladım ve oraya düğüm tekniği atıyorum arkadaşlar. Ve aynı işlemi farklı noktalarda birkaç kez tekrarlıyorum. Hatta 2 kere de dolayabilirsiniz. Evet, bu 2 kere doladıktan sonra şöyle güzelce sıkıştırdık ve artık kesiyoruz. Çantamızı tamamen bitirmiş bulunmaktayız. Sıra gelelim çantamızın astarına. Şimdi ben çantamın astarını ve iç cebini diktim. Şöyle biraz detaylarını size göstermek istiyorum. Şu şekilde bir astarım var çantamın uzunluğunda ve genişliğinde. Şu şekilde tabanlara da dikişler attım. Bunu nasıl yaptığımı göstereceğim. İç cebim her zaman bütün çantalarda standarttır. Aynı iç cebi yapmaya devam ediyorum. Bana göre çok estetik ve güzel bir görüntüsü var. Öncelikle iç cebi anlatayım. Şimdi iç cebimiz arkadaşlar, iç cebi yaparken çantanızın şöyle bir tarafını kullanacağımız için iç tarafta, şöyle kameramı biraz daha kaldırayım. Şimdi çantanızın genişliğinde ve yüksekliğinde bir kumaş kesmeniz yeterli. Şöyle bakın. Çünkü daha sonra onu katlayıp küçülteceğimiz için daha küçük bir boyut alacak. Tabi siz iç cebi kendi isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. Daha kusursuz bir dikdörtgen parça kesmek için büyük bir defteri koyup parçayı kesip daha sonra katlayabilirsiniz. Çantanızın boyutuna göre bu dikdörtgen parçayı kesiyorsunuz. Yine aynı şekilde yani burada söylemek istediğim şey, çantanızın bir yanı kadar bir yanına aşmaması önemli. Tabanına inmemesi önemli. Ağız kısmına çıt çıt yapacaksanız orayı düşünerek yüksekliğini ayarlamanız önemli, ya da fermuara göre. Bunlar önemli detaylar, daha sonra sıkıntı yaşamamanız için. Şimdi bir tane dikdörtgen parçayı kestiniz. Şöyle ipim kalmış, hatta bunu da kesmem gerekiyor. Sizinle fark ediyorum. Parçayı kestiniz. Kenarlarını katlayarak dikip makineden geçirdiniz. Ve daha sonra da üzerine uzunca bir dikdörtgen parça kesiyorsunuz. Onu da bu şekilde bakın katlayarak diktim. Şimdi bunlar, bu fermuar ve üstteki parça 3 ayrı parçam oldu. Şöyle bakın, fermuarı alta koyuyorum. Önce kumaşı üzerine koyarak önce burayı dikiş atıyorum, birleştiriyorum bakın. Önce burası. Daha sonra bu iki parçayı birleştirmiş oluyorum. Daha sonra üzerine dikmiş olduğum dikdörtgen parçayı da burayı bakın şu görüntüyü kapatmak için kullanıyorum. Ne yapıyorum? Daha fermuarın üzerine doğru kapatarak kullanıyorum. İsterseniz kapatmayabilirsiniz. Şöyle tam dibinde de bitebilir. Tamamen size kalmış. Hani genelde iç cep astarlarda böyle üzerine doğru kapanır ya kumaş. O şekilde bir görüntü yapmaya çalıştım. Aslında iç cep fermuarı kullanmanız
Hoş olabilir. Benim o iç cep fermuarlarımın boyutu çok kısa olduğu için bu şekilde metrelikten keserek kalın işi fermuarı kullandım. Neyse, üzerine o diğer dikdörtgen parçayı da kesip fermuarın üst tarafına da o parçayı dikiyorsunuz. Bu şekilde bir estetik görüntü yakalıyorsunuz. Bu aksesuarı da ben Bursa'da olanlar için söylüyorum. İpek Ağa'ndan bir mağazadan aldım arkadaşlar. Gelelim asıl astarımıza. Şimdi bunu da bir tane dikdörtgen parça kesiyoruz. Neye göre kesiyorum? Bir tane dikdörtgen parçam var. İkiye katlıyorum parçamı. Bakın, herhangi bir kesik yok. İkiye katlanmış bir kumaş bu. Daha sonra üzerine bastırıyorum çantamın. Bastırıyorsunuz. Bastırarak tam köşelerden, şöyle tabandan ve diğer yandan ve üstten kumaşı çiziyoruz beyaz sabunla. Çizdikten sonra yanlardan birer ikişer santim, bakın şu şekilde taşıyacak şekilde kesiyorum. Şu dikişin olduğu yerden çizmiştim. Yanlardan taşmıştı. Yani birer ikişer santim taşırarak kestim kumaşım. Daha sonra ikiye katlamış olduğum ve kesmiş olduğum kumaşı dümdüz yanlardan dikiyorum. Sadece dümdüz yanlardan dikerek şöyle bir iç hacmini oluşturuyorum yani. Birbirini birleştirmiş oluyorum. Gelelim tabana. Şimdi ağız kısmına da bu arada parça bırakırken yanlardan 1-2 santim bırakıyoruz dedik ya. Üstten bırakırken 3-4 santim bırakın. Çünkü bakın, bir katlama yaparak ağız kısmında daha estetik bir katlama istiyorum. Bu şekilde değil, farklı bir katlama var farkındaysanız. 1-2 kere katlayarak diktim daha düzgün bir görüntü oluşması için. Sadece ağız kısmını biraz daha yüksekte bırakın. Yanlardan dikiş attık, gelelim tabana. Tabanı nasıl yapıyoruz? Tabanı da arkadaşlar, bakın bu oval dikdörtgen taban fark etmez. Ben her tabanda aynı işlemi uyguluyorum. Bakın şu kenarlarını ölçüyorsunuz. Taban genişliğiniz yani. Taban genişliğiniz kaç santim? Benim 6,5 santim çıktı. 6,5 santim genişliğinde, şimdi şunların olmadığını farz edin. Böyle dümdüz aşağıya doğru bir çizgi iniyor, dikiş iniyor. Ne yapıyorum? Bakın şu dikişleri birbirine birleştiriyorum. Şöyle köşelerimi ortaya çıkardım, bakın, birleştirerek. Şimdi 6,5 santim taban genişliğimiz var dedik. Şöyle 6,5 santim genişliğinde metremi koyarak ölçüyorum. 6,5 santim şuraya kadar geliyor. Buraya iğnemi kıstırıyorum ve buradan dümdüz dikiş atıyorum. Aynı şekilde burayı da. Ve ondan sonra hop, açtığınız zaman otomatikman taban köşeniz hazır olmuş oluyor. Ağız kısmını da 2 kere katlayarak ağız kısmını her zaman çantamın içine yerleştiririm. Ve nereyi sınır aldım onu da söyleyeyim. Şu yuvarlak kısımların şu bittiği yer var ya, şu sivri nokta. Şuradan devam edecek benim astarım. Şu yuvarlak yerlere girmiyor. Şuradan dümdüz. Bu noktayı sınır alarak arkadaşlar ağız kısmını katlayarak diktim. Şimdi tek tek her aşamayı göstermedim. Çünkü benim YouTube kanalımda astar anlatımı o kadar çok videolarım var ki astar anlatımlı diye zaten hep ya kapakta ya da videonun açıklama kısmına not düşerim, başlık kısmına. Onları da izleyerek hep aynı tekniği uyguladığım için yine de anlatmaya çalışıyorum nasıl ilerlediğimi her videomda. Ama oldukça yorucu ve zaman alıyor benim için. O yüzden ben videonun açıklama kısmına daha detaylı, eğer anlattığım biraz karmaşık geldiyse, net oturmadıysa daha detaylı yapım aşamaları olan astar anlatımlı videoları var. Birebir her şeyde, her çantamda aynı astar tekniğini uyguluyorum. Ben onları link olarak bırakayım. İsterseniz onları izleyerek de daha detaylı bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Şimdi bu aşamaları da bitirdik diyelim. Ben bunları güzelce ütülüyorum. Ütüleme işlemi çok önemli. Ütüledikten sonra daha düzgün bir görüntü elde etmek için ütüleme işlemi önemli. Bu arada benim bu kumaşım da dak keten kumaş. Kusura bakmayın, biraz gelişi güzel ilerlediğim için, anlattığım için bazı noktalar sonradan aklıma geliyor. Dak keten kumaş böyle, bakın, daha böyle kolalı, daha sert, daha böyle jilet gibi bir görüntü veriyor çantanın içine sabitlediğiniz zaman. Üstelik daha sağlam bir kumaş. Bu şekilde cebini arkadaşlar ağız kısmına çıt çıt yapacaksam o payı hesap ederek, bakın şöyle mesela, şöyle dikmem gerekiyor değil mi? Tam ortaya yerleştirip iğnelemem gerekiyor benim bunu.
Nasıl iğneleyeceğim? Şuradan iğneliyorum. Yanlardan ve alttan. Neden? Dikerken mutlaka kayma yapabiliyor. Şöyle bakın, diktiğiniz zaman şu şekilde bir potlukla karşılaşabilirsiniz yani. Kayarsa eğer. Şimdi bu şekilde iğneledikten sonra makinemden böyle geçiriyorum. Dikişten geçiriyorum. Ve en son ağız kısmına çıt çıt yapıyorum. Yapacaksam fermuar yapıyorum ve astarımı bitiriyorum. En sonunda da çantaya sabitliyorum. Astar işlemim, çanta işlemim her aşaması bitmiş oluyor. Evet, çantamızı tamamlamış bulunmaktayız. Tüm detaylarıyla sizlere aktarmaya çalıştım. Astarını da yerleştirdim. Hemen açıldığı zaman nasıl gözüküyor? Şöyle birlikte bakalım. Bakın, o kadar güzel bir çanta oldu ki gerçekten bu çantayı yapacaksınız, bu astarı yapacaksınız. Sevmeyen bir kişi mümkün değil yani. Müşterileriniz de, siz de bu çantaya bayılacaksınız. Şöyle astarının iç cebini birlikte açalım, birlikte bakalım. Bakın, fermuar ne kadar rahat açıldı. Gayet kullanışlı bir çanta oldu. Orta büyüklükte, hatta büyük boy çantaya yakın bir çanta oldu diyebilirim. Bu arada çıt çıtlarımı da deri çıt çıt kullandım. Deri çıt çıttaki her deliğin içine 3'er 4'er tane karışık, yani aradaki mesafeye bağlı 3'er 4'er tane sık iğne yaparak bu şekilde etrafını dolaştım ve daha sonra astarımı dikmiş olduğum iğne iplikle bu şekilde çıt çıtları karşılıklı olarak sabitledim. Nerede bittiğini görüyorsunuz. Tam şu sivrelen kısımlarda başlatmışım yani çıt çıtımın sabitleme yerini. Gayet kullanışlı bir çanta oldu. Bu çıt çıtın detaylarını, astarın tüm detaylarını söylediğim gibi videonun açıklama kısmına ekliyorum, başka çanta videomu. Oradan astarı ve çıt çıtın tüm detaylarını paylaştığım videolar var. Birebir aynısını yapıyorum. Bende netleşmedi söyledikleriniz derseniz hemen videoya girin, oradan detaylı bir şekilde izleyebilirsiniz. Harika bir çanta oldu gerçekten. Buraya kadar geldiyseniz lütfen YouTube kanalıma abone olmayı ve yorumlarınızla bana destek olmayı unutmayın. Bu arada çantanın çok daha detaylı görsellerini Instagram adresim betul.fashion'da paylaşıyor olacağım. Instagram'a gelerek detaylı görsel ve reelslerini bulabilirsiniz. Görüşürüz. Sevgiyle kalın.